Beribadat dan bersembahyang adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Hanya dengan itu sahaja Allah memberi kita ganjaran yang baik dengan sepenuhnya. Maka Allah akan membawa kita hampir dengannya dengan penuh redha dan kasih sayang. Allah kurniakan rasul-rasul, nabi-nabi, aulia dan orang-orang yang dikasihinya kebaikan dan ilmu tentang dirinya. Maka si hamba itu pun bertambah maju dari sehari ke sehari. Kemudian itu dia pun dimasukkan ke alam akhirat dan dapat mengalami apa yang tidak pernah dipandang mata, apa yang tidak pernah didengar telinga, dan apa yang tidak pernah terlintas dalam fikiran. Yang semua itu melebihi dan melampaui semua pengetahuan dan tidak dapat diberi penerangan. Kata musannif syarahan yang ke-55. Okey, kita sambung lagi pengajian kita syarahan yang ke-54. Dan kita pun berbincang panjang syarahan yang ke-54 ini. Oleh tidak akan mengulangi lagi, mudah-mudahan menjadi ilmu kepada kita ya. Khususnya metod ataupun cara untuk membaikkan dan menyempurnakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi secara kesimpulannya kita sedang berbincang bagaimana menjadikan diri kita ya, rohaniah dan jasmaniah kita sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun yang kita bincangkan itu membabitkan tujuan dan sebagainya, tapi pada keseluruhannya adalah untuk membaikkan, membaguskan, mengelokkan dan menyempurnakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya yang kita sebutkan tadi mudah-mudahan menjadi ilmu kepada kita. Jangan dengar telinga kanan, masuk telinga kiri, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, masuk telinga kiri, keluar telinga kanan. Maka selama-lamanya tidak akan menjadi ilmu kepada kita. Justru ilmu kita dengar dan kita amalkan. Dan kita akan mendapatkan implikasinya dengan izin, dengan limpah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang kita sambung rentetan daripada apa yang kita belajar pada hari kemarin. Ayatnya sangat ilmiah ya. Selagi dalam hati itu ada kecenderungan kepada keduniaan, maka selagi itulah ada duka cita. Jadi maksudnya sangat jelas. Selama mana kita tidak menghubungkan diri kita dengan Allah, kita secara langsung menghubungkan diri kita dengan dunia. Itu kan? Nah, selama mana kita menghubungkan diri kita dengan dunia, maka selama itulah duka cita, berbimbang, apa lagi yang kita sebut? Berbimbang, duka, sedih, tidak tenang dan sebagainya akan menempati rasa dan perasaan kita. Itu. Kemudian katanya hati seperti ini terhijab dari Allah. Nah, lebih parah lagi, hati, air rasa dan perasaan seperti yang kita sebutkan tadi akan terhijab dari Allah. Dengan maksud tidak akan dapat merasakan ya, secara dasarnya tidak akan dapat merasakan jalalat, itu kan, kamalat dan jamalat Allah Subhanahu wa taala. Itu secara dasar. Nah, kemudian secara huraiannya kita terjemahkan dengan tidak dapat merasakan keagungan, kebesaran, kehebatan Allah Subhanahu wa taala sememangnya yang maha hebat. Sememangnya yang maha agung. Ya kan? Nah, kita tidak dapat merasakannya. Kenapa? Kerana hati ataupun rasa dan perasaan kita terhijab darinya. Jadi
berdasarkan kepada fakta yang kita sebutkan itu, tidak dapat tidak kepada kita perlu membuang, mengikis apapun yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apapun, kita tidak lebih dari 3 perkara saja. Apapun, pertama adalah akal kita, pemikiran kita, pandangan kita, kan? Yang kedua, hati, perasaan kita, fahaman kita, dan yang ketiga, tingkah laku, amalan kita, pengalaman kita. Nah, semua itu tidak boleh terhubung dengan keduniaan. Itu istilah kita, kan, keduniaan, iaitu sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, 3 perkara yang kita sebutkan, akal, hati, tingkah laku kita, semuanya perlu dihubung kaitkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang demikian itu nantinya akan menyelamatkan kita daripada rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, hari Sabtu kita belajar daripada teks kita, kitab Fathur Rabbani, ya kan? Nah, seperti seiring saja pernyataannya, penjelasannya. Nah, kita berjumpa dengan selama mana hubungan kita tidak baik dengan Allah Subhanahu wa taala, atau lebih parah lagi, selama mana kecenderungan kita kepada keduniaan semata-mata, maka selama itulah dunia akan menyiksa kita. Dan kita berada di dalam siksaan dunia itu, apapun, sama ada sedar ataupun kita tidak sedar. Kita mengejar duit yang banyak, akhirnya duit yang banyak itu menyiksa kita. Kita mengejar apa? Kemewahan, akhirnya kemewahan itu menyiksa kita. Kita mengejar keseronokan, keseronokan itu akhirnya menyiksa kita. Dengan, nah, sama ada kita sedar ataupun kita tidak sedar. Nah, justru itulah perlu dikikis habis dari dalam hati kita, dari dalam rasa dan perasaan kita, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hal ini kebiasaan saja jika kita punya pengetahuannya, jika kita punya ilmu, punya pengetahuan di samping rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kebiasaan saja, dia biasa saja. Itu kan? Nah, yang penting kita belajar dari sana membetulkan tujuan kita, membetulkan tujuan kita. Nah, itu mudah-mudahan. Nah, sekarang kita sambung lagi kata musannif rahimahullahu ta'ala. Setelah itu, katanya, setelah itu, nah, isi misyarah lagi sekali, mesti ada faktanya. Setelah itu, apa itu? Nah, setelah kita mengikis habis dari dalam hati kita, dari dalam rasa dan perasaan kita, tujuan keduniaan. Nah, setelah itu, nah, itu maksudnya. Setelah kita buang ataupun kita kikis habis, nah, itu istilah kitab kita, ya, dari dalam hati kita tujuan-tujuan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Setelah itu ya, yang kita sebutkan tadi. Nah, setelah kita kikis habis semuanya, bersih. Nah, setelah bersih, misalnya begitu, kan, daripada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, hendaklah jangan peduli kepada hal kehidupan di akhirat, katanya. Nah, setelah keduniaan itu habis, dikikis, dibersihkan. Nah, hendaklah jangan peduli kepada hal kehidupan di akhirat. Nah, jangan kita peduli. Jangan kita kaitkan pada rasa dan perasaan kita itu. Hal artinya keadaan. Hal kepada hal keadaan kehidupan di akhirat. Nah, jangan kita pedulikan itu. Seperti katanya, seperti contoh, ya, seperti berkehendakkan surga. Nah, menginginkan surga, berkehendakkan surga. Nah, itu jangan kita pedulikan, ya.
Apa lagi? Bidadari katanya. Ini semua disebut di dalam Al-Quran ya. Bidadari, pangkat yang tinggi di akhirat, tempat kediaman yang paling baik, kenderaan syurga, pakaian, minuman, makanan, hiasan dan keindahan di syurga yang telah ai sememangnya diuntukkan Allah bagi orang-orang yang beriman. Nah, fakta itu sangat jelas. Apa yang kita sebutkan di atas itu, syurga, bidadari, pangkat, semua yang kita sebutkan itu sememangnya diuntukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang beriman. Nah, justru orang yang beriman itu sendiri tujuannya, yang pasti-pasti tujuannya adalah lillahi rabbil alamin. Jelas kan? Nah, orang yang tujuannya ada kalanya lillahi rabbil alamin, ada kalanya lain daripada lillahi rabbil alamin, nah itu bukan beriman, itu nifaq. Ya kan? Faham tak? Nah, perhatikan pada dasar yang Walid ajar kamu orang. Ada 3 tahap iman. Secara umum ya. Apa? Tadi cakap Melayu bah sikit bah. Arabnya okey sudah. Kau pandai cakap Arab sudah. Nah, sekarang cakap Melayu. Jadi bilang rantau 3 tahap iman kita. Pertama bidayah. Kemudian diterjemahkan oleh rantau sendiri dengan makna permulaan. Nah, iman orang permulaan itu campang-camping saja kan. Siapapun bah. Mungkin iman pun dia tidak tahu apa. Ya kan? Nah, itu permulaan. Bidayah. Nah, syukur alhamdulillah. Kita sempat belajar sudah iman itu apa. Dan ada banyak lagi orang yang tidak belajar. Bahkan tidak tahu langsung iman itu apa. Nah, ini rugi. Dan apalagi kita kaitkan dengan agama. Nah, agama itu perlu difahami. Mana mungkin dapat kita dirikan agama tanpa kita faham. Ya kan? Nah, agama fakta, bukan andaian. Faktanya daripada Al-Quran dan Sunnah. Nah, itu agama. Berdirinya agama berfaktakan Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Agama tidak boleh berdiri dengan akal semata-mata, dengan andaian semata-mata. Jelaskah? Nah, hari ini orang mendirikan agama dengan andaian. Nah, sampai-sampai sesat pun tidak tahu. Menyalahi Al-Quran dan Sunnah pun tidak tahu. Lebih parah daripada itu, kononnya berdiri dengan Al-Quran dan Sunnah, tapi menyalahi para alim ulama yang memang keilmuannya sempurna dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Jadi, kita perlu memahami iman. Syukur pada Allah kerana sedikit sebanyak kita memahami iman itu apa. Bagaimana mendirikan iman. Hubungan iman dengan diri kita, dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sedikit sebanyak kita jelas sudah. Betul kan? Betulkah? Nah, okey. Nah, kalau begitu, penjelasan kita di sini, syurga, bidadari, atau apa saja yang terkait dengannya, semua itu diuntukkan Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman. Nah, dalam arti kata yang lain, kau tidak perlu ragu, kau tidak perlu pikir dan sebagainya. Ya kan? Nah, yang kau perlu ragu, kau perlu pikir, kau perlu bimbang adalah hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala.
Ditakuti Allah tidak menerima pun dirimu. Nah, kemudian kau perasan macam orang bagus sudah. Kau perasan macam wali Allah sudah. Kau perasan macam kau punya salat itu kalah para malaikat. Kau perasan kau punya sedekah itu seluruh penduduk langit pun kalah. Seluruh makhluk pun kalah. Misalnya. Dengan kaulah yang terbagus sekali. Nah, perasaan-perasaan ini mungkin saja wujud di dalam diri kita. Paling buruk kata para ulama adalah perasaan baik, perasaan bagus. Perasaan kita telah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Kan? Padahal terima tidak terima Allah Subhanahu wa taala terhadap diri kita. Nah, terkait rapat dengan apa yang sedang kita pelajari. Terima tidak terima Allah Subhanahu wa taala terhadap diri kita terkait rapat dengan tujuannya apa? Terkait rapat dengan tujuan kita. Nah itu. Jelaskah? Hal ini jelas jika kita bincang dalam kitab-kitab tauhid yang membincangkan iman. Nah, justru para ulama mengatakan bahawa terima tidak terima Allah Subhanahu wa taala bagi diri kita adalah jazamnya tasdik kita. Nah, kita belajar sudah jazamnya tasdik. Jazam, apa makna jazam? Jazam makna apa? Rantau. Nah, keyakinan yang sempurna. Dan kemudian jazam itu disebut dengan simpulan, tambatan, ikatan, sebagainya. Yang tali temalinya kita kaitkan dengan tasdik. Betul kan? Nah, tasdikmu bagus, berarti jazam dia. Dan ikatan simpulannya bagus, berarti sempurna i'tiqadnya. Maka ketika itu kau beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Jadi kalau tidak jazam berarti tidak sempurna keyakinannya. Nah, jika tidak sempurna keyakinannya berarti tidak sempurna tasdiknya. Gitu kan? Nah, itu kita belajar semua sudah. Nah, apabila tidak sempurna tasdik, nah berarti kau gagal dalam soal iman. Itu kan? Terus lagi. Niat. Apabila tidak sempurna niat. Nah, niat itu sendiri memberi gambaran langsung tujuan. Gitu kan? Nah, apabila kau gagal dalam soal niat, nah berarti kau gagal juga dalam soal Islam itu sendiri. Nah, begitu seterusnya kita bercakap tentang rasa. Gitu kan? Nah, jadi gagal. Nah, jelas kan? Nah, kalau gagal, kita takut, kita bimbang, Allah Subhanahu wa taala tidak menerima diri kita pun. Ada dua sisi penting. Ya. Ada dua sisi penting yang kita belajar selain daripada pada dasarnya 4 sisi. Ilmu, sedar diri. Nah, dengan ilmu kemudian kita sedar diri. Nah, di atas ada 2 sisi penting, yaitu Allah terima diri kita dan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, terkait dengan soalan tadi, iman yang bidayah. Jadi tidak bermakna iman bidayah itu akan kekal sampai bila-bila dalam diri kita kan. Apalagi kita belajar, gitu kan. Kita belajar, kita menuntut ilmu. Nah, sampai kita pada sedar diri dan sebagainya. Dan itulah yang akan membebaskan iman kita dari bidayah kepada mutawassit. Pertengahan, nah sifat pertengahan itu adalah lemah. Masih lemah iman kita. Kan? Masih lemah. Tahu haram, tahu berdosa. Tapi kita buka juga mata kita luas-luas tengok. Yang haram itu kan bangkit. Nah, tahu kita berharam itu. Tahu kita berdosa itu. Nah, kita jeling semacam saja.
tahu bahawa itu tidak boleh. Tapi syok juga kita mau lakukan itu, membuat itu dan sebagainya. Itu kan? Nah, itu iman kita lemah. Dan implikasinya nanti ke atas badan kita, mau bangkit solat pun susah kan? Nah, itu implikasinya, Pak. Implikasi lemahnya iman. Allah, ya Allah. Okey. Jadi, kita sebut sudah tadi ya, bahawa kita selalu membimbangi sesuatu yang tidak wajar kita bimbang. Kan? Allah Subhanahu wa taala menyebutnya di dalam Quran secara jelas bahawa syurga itu adalah untuk orang-orang yang beriman. Syurga dan kenikmatan apapun di dalamnya adalah khusus untuk orang yang beriman. Nah, sepatutnya kita tidak bimbang syurga itu, betul kan? Yang kita bimbang itu iman. Betul kan? Nah, itu. Jelas. Kita tidak perlu bimbang syurga, kita tidak perlu bimbang bidadari-bidadarinya, kita tidak perlu bimbang nikmat-nikmat di dalamnya, apapun, ya, tidak perlu. Kenapa? Karena itu janji Allah SWT kepada orang yang beriman. Jadi sebetulnya kita perlu bimbang apa di situ? Sebetulnya kita perlu bimbang tentang iman kita, kan? Nah, itu. Nah, jadi iman itu kalau dari segi disiplinnya tentang tauhid. Nah, sekarang kita bercakap tentang tasawuf, kita satukan saja. Kan? Yang kita perlu bimbangi adalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita bercakap berdasarkan kepada disiplin ilmu tasawuf, itu kan? Nah, jadi ada dua sisi pandang, mungkin tiga sisi pandang. Yang kau perlu bimbangi adalah hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Yang kau perlu bimbangi adalah perhubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, dua sudah. Iman kita cakap sudah, Islam kita cakap sudah. Yang ketiga ihsan. Yang kita perlu bimbangi adalah rasa dan perasaan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Itu yang kita perlu bimbangi. Nah, kau bimbang syurga buat apa? Itu janji sudah Allah Subhanahu wa taala. Maha sempurna Allah Subhanahu wa taala. Maha sempurna, maha menunaikan janji. Nah, itu. Ya kan? Nah, kita berbimbang hal yang salah. Kita tidak sepatutnya bimbang itu. Yang kita sepatutnya bimbang iman kita. Di mana posisinya? Lemahkah? Permulaankah? Lemahkah? Gitu kan? Nah, itu kita perlu bimbang. Sehingga kita dapat membina iman kita berada di posisi sempurna. Posisi nihaya. Posisi yang sempurna. Nah, itu. Hari ini, mohon maaf ya, kita bercakap, mungkin orang yang tidak mendekati ilmu, tidak mendapat penjelasan-penjelasan ilmiah. Nah, yang mereka bimbangi itu. Kebanyakannya orang awam kan? Nah, orang awam, mereka membimbangi syurga. Membimbangi tidak masuk syurga, membimbangi pahala, itu ini. Faham tak? Nah, jadi kita mengajar, para ulama kita mengajar, jangan itu yang dibimbangi. Yang dibimbangi adalah imanmu. Nah, kita tinggalkan itu. Kenapa? Karena kita bercakap dalam kitab kita, teman kitab kita ini disiplinnya ilmu tasawuf. Nah, lebih halus daripada iman. Oleh bercakap sudah ya, ilmu itu ada yang umumiyah dan ada yang khususiyah. Nah, yang umumiyah itu iman dan Islam. Yang khususiyah itu adalah ihsan. Nah, terkait dengan diri kita sendiri. Nah, jadi secara khususiyah kita bercakap, sesuatu yang kita perlu bimbangi adalah hubungan rasa dan perasaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang kita perlu bimbang sekarang. Nah, nanti kita halusi lagi pada syarahan lepas 56. Okey, lepas 56 kita halusi lagi. Okey. Jadi katanya, oleh itu janganlah kita beribadat itu hendakkan ganjaran di syurga kelak. Nah, kerana kau berbimbang dengan syurga, jadi kau beribadat pun kerana syurga. Nah, ibadatmu nantinya apa? Sembahyang. Sembahyangmu kerana syurga. Itu kan? Atau kau puasa, puasa pun nanti kerana syurga.
ataupun ibadah-ibadah yang lain nantinya kita lakukan. Nah, semuanya kita keranakan dengan kerana syurga. Kenapa? Kerana syurga itu menjadi tujuan. Sedangkan syurga itu tetap makhluk Allah Subhanahu wa taala yang telah dijanjikan untuk orang-orang yang beriman. Itu kan? Nah, jadi ibadah itu nantinya dilakukan bertujuan syurga atau bertujuan makhluk juga. Nah, di sana kesalahan. Di sana kesalahan kita. Ibadah yang kita lakukan nantinya bertujuankan syurga, bertujuankan bidadari, bertujuankan pahala, bertujuankan apa-apa saja yang berupa nikmat yang sememangnya telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang beriman. Jadi salah sudah di situ kan? Kenapa salah? Kerana tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan selain daripada Allah Subhanahu wa taala itu semuanya makhluknya. Makhluk bagi Allah. Maka menjadi kesalahan di sisi ahli wara khususnya. Nah, termasuk dalam soal iman di sana. Menjadi kesalahan apabila kita meletakkan atau menjadikan tujuan kita selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, hal ini kita baca sudah dalam kitab kita ini, dalam syarahan ini di mana ya? Syarahan sebelumnya. Oh, ada di bawah ini pun ada. Dalam ini di bawah ini pun ada. Okey, kita teruskan. Oleh itu janganlah kita beribadat. Nah, ini lagi-lagi perlu dipahami juga. Beribadat. Nah, kau faham macam mana, Mizi, beribadat? Oh. Nah, kau faham macam mana? Ibadat itu kau faham macam mana terkait dengan diri kau? Ya, rohani jasmani ya okey. Secara umumnya bagaimana kau punya fahaman yang dikatakan ibadah itu? Nah, Walid mau tahu kau punya fahaman. Nah, itu konsepnya. Hubungan, perhubungan, nah itu konsepnya. Jadi Walid mau tahu, mau kau cakap, kau punya fahaman sesatkah, betulkah, syiahkah, wahabikah? Nah, itu Walid mau tahu. Kan? Jadi Walid tanya, kan? Kau punya faham ibadah itu apa? Begitu senang. Permudahkan lagi soalan. Nah, kau tinggalkan hubungan perhubungan. Nah, itu istilah-istilah ilmiah terkait dengan apa yang kita sedang belajar. Nah, sekarang fahamanmu. Nah, ibadah ini apa? Kau tanya-tanya orang kenapa? Kalau orang Syiah, kau pun Syiah kan? Tak tahu macam mana nak cakap. Jadi kau belajar apa sekarang? Berapa lama sudah kau belajar? Soalan kau tidak berapa faham. Nah, Walid tanya ibadah itu apa? Kau punya fahaman tentang ibadah ini apa? Ibadah yang kita sebut ibadah itu apa? Nah, ini kau tidak faham kah? Kita ada 3 perkara kan? Aqidah, ibadah dan adab. Adab ataupun akhlak. Nah, ini diwakili apa? Ini mewakili aqidah, iman, mewakili iman. Ibadah mewakili Islam.
dan adab mewakili ihsan. Ini semua belajar sudah. Nah, aku tulis lagi. Letih menulis je kan untuk kamu orang ni. Jadi soalannya keluar satu saja. Ibadah itu apa? Nah, nanti akidah itu apa? Itu kita belajar dalam. Nah, nanti kita tanya juga, walaupun kita belajar tasawuf ini. Apa kau terkial-kial macam itu? Nah, lepas ini tidak ada terkial-kial, Pak. Letak bata di sini 3-4 ketul. Bata itu. Baling dengan bata saja. Tidak peduli, Pak. 2 tahun sudah belajar. Masih bodoh-bodoh juga, Pak. Tahu kenapa kau payah dapat ilmu? Tahu kenapa? Tidak tahu kenapa kau payah dapat ilmu? Tahu. Nah, sekarang kau cakap kenapa kau payah dapat ilmu. Nah, kau cakap apa? Kau tahukah orang yang belajar melalui apa ini? Melalui apa? Ini apa panggil, Pak Haji? YouTube. Orang yang belajar kitab-kitab melalui YouTube, kita Walid kuliah ini saja. Telefon Walid buat tanya, betulkah saya punya fahaman begini? Betulkah saya punya fahaman begini? Betulkah saya punya fahaman begini? Hari-hari, Pak. Kau menghadap Walid 2 tahun sudah. Pernah kau tanya, betulkah fahaman saya begini? Betulkah fahaman saya begini? Mau tanya fahaman apa, kau sendiri pun tidak faham. Tadi dari Pres Singapura tahu, call ke Walid tadi. Nah, terkial-kial saja. Nah, ibadah itu apa? Sila. Nah, Walid mau dengar fahaman kau, Pak. Tadi Mizi sebut ibadah itu adalah hubungan dan perhubungan. Ya, Walid tidak salahkan kan? Betul, Pak. Tetapi penjelasan itu menunjukkan sebenarnya Mizi tidak faham. Mizi cuma faham ibadah itu hubungan dan perhubungan. Nah, jika ditanya hubungan dan perhubungan itu apa, dan nanti jadi panjang berjela, dia pun susah mau faham. Nah, dalam bentuk yang sangat umum, ibadah itu apa? Nah, makil kau angkat tangan saja. Salah aku baling ini, botol ini. Mau cek apa? Kutanya sekarang bukan kutanya kau. Cek apa? Cek masa lain, Pak. Tak jadi tanya sudah. Baik jangan tanya, Pak. Jadi orang yang tanya yang kutanya saya jawab dulu. Nah. Apa? Rantau ibadah itu apa? Nah, Ustaz rantau. Saya mau tanya Ustaz, ibadah itu apa Ustaz? Kau macam itu saya mau jawab. Macam mana? Nah itu betul, Pak. Iya, sekurang-kurangnya paham begitu. Ini macam kayu saja mau jawab. Ulang sila. Ibadah itu apa? Suruh ulang pun kau tidak tahu. Nah, berarti yang lain pun kau tidak tahu kan? Apa? Nah, kau tidak perlu ulang dia. Kau paham sendiri apa? Nah, itu tetap hubungan dan perhubungan.
Nah, kau bilang hubungan. Hubungan itu apa? Sesuatu yang menghubungkan kita dengan Allah. That's right. Very betul lah itu. Nah, boleh cakap dalam konteks yang umum. Kau sendiri punya fahaman. Ibadah itu apa? Nah, jawab sudah si rantau. Betul bah dia jawab. Boleh menikah sudah ni. Atul. 1 minit saja. Ha, cepat. Kuat bah. Mau jawab soalan saja suara hilang semua. Ha. Tidak dengar bah. Aku tidak dengar. Apa dia cakap sila? Ngeng. Nah, itu jawapannya. Mau kasih contoh kah? Contoh ada kah? Nah, contoh yang kau jawab tadi, okey. Apa contohnya? Kau kasih contoh. Iya, aku minta contoh untuk melihat kau punya faham. Contohnya berak, bilang si rantau tadi. Betul kan? Nah, kencing. Apa lagi? Nah, bergaul, tidur, makan. Nah, semua itu ibadah. Kau tahu kah? Kau faham ke itu? Aduh. Kau faham ke Sofia? Faham tidak faham? Nah, faham kau ulang ayat. Nah, itu. Jelas kah? Ada contoh kau kah? Nah, kau jangan contohkan berak kencing pula. Itu biar rantau seorang saja. Nah, apa contoh mau? Contoh kau, ha? Lagi makan, minum, makan pisang, makan kek. Nah, janganlah kau kecil sangat skop kau ya. Pasti luaskan. Nah, Mimi kau. Ibadah itu apa? Okey, Pak. Jadi kau tulis saja. Ha? Tahu semua orang sudah, ha? Mati balik tidak mau ulang lagi. Nah, itu ibadah. Nah, melibatkan seluruh kehidupan kita. Nah, seluruh kehidupan itu terkait apa? Terkait dengan apa yang kita fikirkan, terkait dengan apa yang kita rasakan, terkait dengan apa yang kita lakukan. Nah, itu semuanya ibadah. Apabila tujuannya betul. Ya kan? Tujuannya ialah Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya lillahi rabbil alamin. Nah, itu. Jelas bangkil. Nah, samakah seperti mana kau mau jawab tadi? Lain. Nah, kalau lain nasib baik bah kau. Tidak bengkak pada dahi kau. Ayam bertelur ikut punggung, kau bertelur ikut dahi. Okey. Jadi oleh itu janganlah kita beribadat. Nah, artinya kehidupan kita itu sendiri, ya kan? Beribadat. Nah, aktiviti dalam kehidupan kita itu sendiri hendakkan ganjaran di syurga kelak. Nah, jarang orang makan hendakkan ganjaran syurga, gitu kan? Nah, aku makan ini kerana aku hendakkan ganjaran syurga, apa bilang. Makan kambing bakar. Kan? Mana ada. Tapi sekurang-kurangnya ya, kita tahu kita makan itu adalah rezeki daripada Allah, misalnya kan? Dan sehingga kita makannya pun kerana Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita belajar sudah. Ya, muka surat berapa? 161. Nah, kita belajar sudah di sana. Ya kan? Apa yang kita lakukan kerana Allah, tujuannya Allah, mengimplikasikan barakah, mengimplikasikan kebaikan-kebaikan kemudiannya yang membawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala.
Itu kan? Sama ada daripada sini maupun daripada teks kita. Fathur Rabbani. Kita belajar sudah itu kan? Nah. Jadi, kalau kita makan, semata-mata makan, nah, tidak diletakkan tujuan ialah Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanan itu nantinya tidak membawa kita kepada kebaikan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Nah, bukan salah makan, salah niat kita. Salah meletakkan tujuan kita. Itu kan? Nah, adapun salah tidak salah pada makan itu terletak pada halal haramnya. Nah, itu saja. Jelas kan? Kau jangan makan babi batil. Nah, kenapa? Karena babi itu jelas haramnya. Itu kan? Itu contoh, Pak. Mungkin. Iya. Cuma para ulama meletakkan selama mana ia tidak zahir, maka itu syirik khafi. Ya kan? Kita meletakkan tujuan yang lain daripada Allah SWT selama mana ia tidak zahir. Itu syirik khafi. Tapi kalau dah zahir, macam mana bentuk zahirnya? Contoh, kan? Dia menyebut bahawa makanan itu datang daripada kedarat dia sendiri. Rezeki itu tak ada kena-mengena dengan Allah SWT misalnya. Nah, itu dia syirik jali. Dia syirik dengan perkataan. Nanti dalam bab iman, kalau kita mengaji kitab akidah, kita akan belajar macam mana syirik dengan pikiran, macam mana syirik dengan perasaan, macam mana syirik dengan perbuatan. Itu semua kita akan belajar. Kita tak tahulah tempat lain, tapi dalam sistem kita itu termasuk di dalam yang kita akan masuk dalam pembelajaran. Jadi macam mana jadi syirik, macam mana jadi syirik. Ada lagi lebih besar daripada itu. Syirik rububiyah, syirik uluhiyah, syirik ubudiyah. Itu induknya. Kemudian kita pecahkan daripada situ macam mana syirik dengan bila syirik ubudiyah itu macam mana syirik dengan akal kita, macam mana syirik dengan hati, macam mana syirik dengan tingkah laku. Semua benda itu kita akan belajar secara khususlah melalui disiplin ilmu tauhid. Para ulama dalam hal itu sepakat mengatakan selama mana mereka mempunyai niat untuk belajar, dan tidak terhalang niat mereka itu dengan sesuatu yang bersifat keduniaan kita sebutkan tadi, maka selama itu mereka dikategorikan sebagai jahil basit. Itu ada istilahnya. Adapun jahil basit itu adalah awalan kepada Allah menerima kita, menerima iman kita, menerima Islam kita, menerima ihsan kita. Jadi persoalan tadi, apakah dia jahil dalam keadaan dia jahil basit, dia tak tahu ni apa semua, dia tetap syirik. Di situlah para ulama sepakat mengatakan sah bagi orang awam selama mana dia awam. Kan? Dan kalau kita balik kepada proses yang kita belajar ni, takkan dia nak awam selama-lamanya. Melainkan dia memutuskan niat untuk belajar. Itu je lah. Selama mana dia tidak putus niat untuk belajar, nah dia akan berkembang daripada awam kepada alim. Begitulah rentetan perkembangan ilmu dalam diri manusia. Betul kan? Daripada jahil murakkab kepada jahil basit. Kan? Kita dah tunjuk dulu dasar. Dalam pengajian-pengajian dasar kita dah perkenalkan konsep ilmiah, konsep ilmu yang dalam diri kita yang diterima oleh Allah SWT. Yang pertama sekali awam, yang kedua alim, yang ketiga ulama. Kan? Jadi ada lagi satu, awam ni pun masih jahil ni. Awam ni masih jahil. Jadi terkait dengan Haji Nafiah tanya, saya ni awam ni lah. Dia masih jahil di sini. Tetapi jangan yang di sini. Awam di sini dia panggil jahil basit. Nah, satu-satunya jahil yang Allah SWT terima. Tapi
daripada definisi awam, definisi jahil basit di sini, jelas dah, rajulun yadri annahu la yadri. Kan? Seorang yang dia tahu bahawa dia tidak tahu. Itu definisi basit ni. Jadi apabila dia tahu yang dia tidak tahu, maka pengaruh ilmu ke atas diri itu besar. Orang yang sedar, kita masuk sedar diri kita sebut. Sedar yang dia tidak tahu, dia akan cenderung mencari tahu. Nah, yang ini dia berada di dalam, dia sudah berada di dalam ini pendekatan kita. Dia sudah berada di dalam lingkungan orang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada satu lagi yang tidak diterima, disebut murakkab. Dia berada di luar ini, jahil juga ni. Jahil juga. Hak ni pun jahil, dipanggil jahil murakkab. Nah, jahil ini sepakat ulama tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Iman Allah tak terima, Islam dia Allah Taala tak terima, ihsan dia Allah Taala tak terima. Nah, kenapa Allah Taala tak terima iman, tak terima Islam, tak terima ihsan dia? Nah, jawapan dia, perkara paling besar ada di sini adalah syirik. Nah, bentuknya macam Haji kata tanya tadi, syirik-syirik khafi dan sebagainya. Mungkin ada di sini. Dan tidaklah bermakna orang jahil basit ni dia tak ada syirik khafi. Tetapi dengan sedar diri, dengan ilmu, dengan sedar diri, itulah yang akan membersihkan dia kemudiannya daripada basit. Macam kita duk belajar ni lah. Kita duk tengok daripada perspektif ulama' didik kita kan. Kena macam ni, kena macam ni, kena macam ni, kena macam ni. Metod dia macam ni, macam ni. Sehingga kita boleh keluar daripada awam ini kepada alim. Alim ini masih lagi untuk diri. Dan boleh di-share dengan orang lain. Tapi tak boleh berfatwa. Di antara definisi, betul kan? Alim di sini, orang yang berada di posisi ini, dia boleh untuk diri dia sendiri, tak ada hal. Kan? Dan boleh share dengan orang lain, boleh share. Tapi dia tidak boleh berfatwa. Nah, di sini dia kena merujuk kepada pendapat ulama' ini, pendapat ulama' ini, pendapat ulama' ini. Macam tu. Di sini. Tapi bila di sini, dia boleh berfatwa. Fatwa ni maksudnya menghujahkan hukum. Ya kan? Dia boleh orang kata apa? According to my opinion, boleh. Kan? Alim lah. Ulama' lah. Arif lah. Dan kaitnya di situ. Dan kata para ulama' kita dalam tabakat-tabakat mereka, orang yang berada di posisi ulama' ini, apa yang dia bercakap, dia akan bertanggungjawab di depan Allah SWT di hari akhirat kelak. Berarti responsibility berat, sangat berat di sini. Dia tidak boleh bercakap sesuatu yang dia tidak boleh bertanggungjawab di depan Allah SWT. Nah, posisi ini masih lagi tak seperti ini. Tapi posisi ini pun dia tidak boleh salah bercakap. Nah, kalau dia salah bercakap, dia wajib membetulkan. Kalau salah tu di kalangan orang banyak, dia wajib membetulkan di kalangan orang banyak. Jadi masing-masing ada disiplin dia tersendiri. Kan? Sebab itu dalam konteks kita, awam ni dia panggil the science of knowing. Dia punya responsibility dia punya tanggungjawab adalah mencari tahu. Ya kan? The science of knowing. Kemudian orang alim ni the science of knowing and finding. Dan ulama' itu adalah the science of knowing and finding out. Boleh fahamkan cakap orang putih? Kalau belajar cakap orang putih pula lepas ni. Boleh mau kasih belajar semua. Matematik mau kasih belajar supaya boleh kira apa. Tahu bas ini nombor 357 pergi ke sekian tempat. Dia tahu apa. Ini nombor pun tidak tahu kira. Macam mana? Mau sebut pun tidak tahu. Jadi boleh mau belajar, semua belajar. Betul kan? Nanti belajar bahasa orang putih pula. Okey. Boleh clear Majid dah? Alright. Jadi kalau ditanya Mizi sekarang ni posisi mana? Ulama' dah Mizi. Bukan ulama, ulama. Sikit lagi ular dalam semua. Okey.
Oleh itu janganlah kita beribadat itu. Nah, dhabit beribadat ai beraktiviti dalam kehidupan. Nah, beraktiviti kan, berfikir pun aktiviti. Oleh itu janganlah kita beribadat ai beraktiviti dalam kehidupan itu kerana, masukkan perkataan kerana selepas itu ai kerana hendakkan ganjaran di syurga kelak. Jangan. Jadi janganlah. Berarti nafi di situ. Kan? Nah, jangan kita buat ibadat tidak kira apa pun. Nah, apalagi ibadat-ibadat yang fardiyah itu kan. Kita belajar tentang amal. Amal, ibadat, amal sama saja. Ada tiga bentuk amal ibadat. Yang namanya fardiyah, kan? Yang namanya jariyah, dan yang namanya nafilah. Ada tiga bentuk amal ibadat. Kalau arti kata yang lain, nah kita terlibat dengan ketiga-tiga bentuk ini. Satu, amal ibadah ya. Amal ibadah. Nah, satu fardiyah. Yang kedua jariyah. Dan yang ketiga nafilah. Nah itu. Right? Jangan kau buat nafilah ini bangkil tanpa kau buat fardiyah ini. Gitu kan? Jelas kah? Nah, nafilah kau buat semua. Tahajud kau bangun tiap-tiap malam. Lepas main game tahajud. Lepas main game tahajud. Lepas main game tahajud. Misalnya kan? Nah, habis sejam main game pergi ambil wuduk tahajud. Habis lagi sejam main game ambil wuduk tahajud. Misalnya. Tapi kalau kau tidak melakukan fardiyah ini, nah nafilah yang kau buat itu tidak memberi makna apapun. Jelas kah? Nah begitu. Jelas ya? Faham kah? Nah, termasuk dalam soal nafilah ini orang buat kenduri kah? Tahlil kah? Gitu kan? Nah, tidak memberi makna apapun. Sebab itu kita menegur secara ilmiah. Nah, kita mau buat kenduri arwah misalnya. Itu istilah yang dominan ya. Orang bilang kenduri arwah. Nah, maksud kenduri arwah itu adalah kenduri yang mana kebajikannya nanti dihadiahkan kepada fulan bin fulan yang telah pulang ke rahmatullah, kan? Telah meninggal dia. Nanti orang bilang kenduri arwah. Nah, bayangkanlah si anak melakukan kenduri arwah yang pada dasarnya amal itu berada di nafilah. Itu kan? Sedangkan anak itu tidak melakukan fardiyah. Tidak salat dia. Tidak puasa dia misalnya. Jadi apakah amal nafilah itu memberi kebajikan? Faham sendiri kan? Kita faham kan? Nah, berarti tidak ada makna apapun. Jelaskah? Nah, sebab itu penjelasan paling jelasnya, orang yang melakukan amal fardiyah berarti dia ada ikatan dengan Allah Subhanahu wa taala, ikatan perhubungan itu. Nah, kemudian dia melakukan amal jariyah, kemudian dia melakukan amal nafilah, ya itu benar, itu betul. Jelaskah? Nah, begitulah sebaliknya. Okey. Jadi jangan yang diajar kepada kita di sini, kepada orang-orang yang sudah ada pengetahuan ya, keluar dari awam sudah di sini. Pengajaran ini keluar dari awam sudah. Nah, janganlah kita beribadat, beraktiviti dalam kehidupan kita itu kerana hendakkan ganjaran di syurga kelak. Nah, jangan. Jadi ajar pada diri kita, jangan kerana itu. Jangan kerana mau bidadari, jangan kerana mau syurga. Kan? Nah, timbul pertanyaan. Satu hamba Allah dia tidak mau syurga, dia tidak kerana syurga. Kan? Dia tidak mengkeranakan ibadahnya dengan syurga. Faham tak? Dengan bidadari, dengan apapun. Tapi dia mengkeranakan ibadahnya kerana keampunan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Jelaskah? Nah, dia mengkeranakan ibadahnya dengan keampunan Allah. Dia mengkeranakan ibadahnya
dengan keredaan Allah. Dia mengkeranakan ibadahnya dengan kasih sayang Allah. Dia mengkeranakan ibadahnya dengan rahmat Allah. Nah, para ulama jawab itu dibenarkan kerana tersabit tujuannya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nanti kita akan jumpa dalam kitab-kitab lain. Okey, yang menjadi kesalahannya di sana apa yang kita sebutkan di sini? Nah, kerana syurga. Betul kan? Sedangkan syurga itu makhluk Allah Subhanahu wa taala juga. Jelaskan. Janganlah, nak datang lagi. Janganlah kita bersembahyang, bilang. Jadi dia datangkan perkataan bersembahyang, nah artinya solat kan. Nah, janganlah kita bersembahyang ai solat dan beribadat. Nah, solat itu kepala kepada ibadah yang lain. Termasuk di dalam fardiyah dia. Solat, kan? Nah, itu termasuk di dalam fardiyah, walaupun ada yang nafilah di sana. Kan? Tetapi solat itu sendiri adalah ra'sul ibadah, adalah kepala kepada seluruh yang namanya ibadah. Nah, dalam arti kata yang lain, agama kita meletakkan kehidupan itu bermula dengan solat. Nah, begitu. Jelaskah? Menggambarkan betapa besarnya, betapa pentingnya solat itu. Nah, ibadat itu kepalanya solat. Maka para ulama menafsirkan, jika tidak salat, apapun yang kau lakukan tidak menjadi kebajikan apapun di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, seperti kita sebutkan tadi, seperti kita ceritakan tadi, kan, orang itu bikin bikin kenduri arwah misalnya, kasih orang makan, sedekah, begitu begini dan sebagainya. Nah, dia sendiri tidak salat. Nah, berarti dari dia tidak ada kebajikan apapun. Nah, jelaskan. Jadi ingat kita hal itu. Nanti kalau kita membuat kenduri arwah, nah pastikan kita pun orang yang mendirikan solat juga, bakilah. Nah, kalau kita tidak solat, apalagi main nombor ekor lagi, buat apa kenduri arwah? Dengan menyiksa si arwah saja, dengan. Okey. Nah, janganlah kita bersembahyang ai bersolat dan beribadah dengan makna yang kita sebutkan tadi, kerana kita hendakkan ganjaran di akhirat atau di dunia ini. Nah, jadi itu penjelasan yang lebih maklum. Jangan kita sembahyang ai solat maupun kita beribadat lain-lain ya, yang sunat, yang nafilah, yang jariah misalnya, kerana kita hendakkan ganjaran di akhirat atau di dunia ini. Kita mau ganjaran di akhirat atau di dunia ini. Nah, di sana membezakan fahaman yang kita sebutkan tadi. Membezakan fahaman, aku mau redha Allah, aku mau keampunan Allah, aku mau, apa lagi kita sebutkan tadi? Rahmat Allah. Nah, rahmat, keampunan, redha, ini tidak termasuk akhirat. Ini termasuk di dunia ini kan? Nah, itu. Jelaskah? Nah, sebab itu para ulama mengatakan itu tidak salah. Selain daripada terkait dengan tujuan, bahkan redha, rahmat, keampunan, kita perlukan di dunia ini sampai ke akhirat kelak. Jelaskah? Nah, itu. Sedangkan kau mau syurga, nah itu cerita akhirat saja. Ya kan? Faham enggak? Jadi, jelas disebutkan di sini, janganlah kita bersembahyang ai salat dan beribadat ai beraktiviti dalam kehidupan kita ini kerana kita hendakkan ganjaran di akhirat atau di dunia ini. Nah, jangan. Sama sekali tidak benar. Sama sekali salah. Lalu kita beribadat dan bersembahyang, kita beribadat. Nah, beribadat ai beraktiviti dalam kehidupan ini dan bersembahyang ai bersolat adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas sudah. Kan? Dan itulah yang diajar oleh Al-Quran kepada kita. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah, jelas sudah. Dan kita sedang membina diri kita seperti itu.
seperti yang ditunjukkan oleh Al-Quran kepada kita. Jelaskah? No. Jadi tidak ada di sana apa? Syurga kah? Apakah? Pahala kah? Tidak. Yang ada lillahi rabbil alamin. Dan apapun yang terkait dengan tujuan Allah Subhanahu wa taala, seperti kita sebutkan tadi, redanya, keampunannya, rahmatnya, maka itu sah menurut para ulama kita, ahli sunnah wal jamaah. Jelaskah? Nah, kecuali ulama-ulama ini apa? Ulama-ulama Jabariyah dengan Qadariyah. Nah, sebahagian daripada Mu'tazilah, dan mereka menafikan. Kan? Jabariyah menafikan dalam bentuk semuanya telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita tidak ada ikhtiar lagi. Qadariyah menafikan dalam bentuk kita berkuasa untuk menentukan. Kan? Mu'tazilah dalam bentuk liberalnya, bebas berfikirnya. Okey, ahli sunnah menetapkan begitu. Okey, sudah. Kemudian kata musannif, hanya dengan itu sahaja, Allah memberi kita ganjaran yang baik dengan sepenuhnya. Nah, kerana kau meletakkan tujuan, kerana kita meletakkan tujuan hanya dengan itu kan isim isyarah juga, berarti ada fakta, kan? Jadi hanya dengan itu sahaja, faktanya apa? Faktanya beribadah, sembahyang, beribadah kerana Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Nah, itu faktanya. Allah memberi kita ganjaran yang baik dengan sepenuhnya. Maka Allah memberikan kita ganjaran. Nah, ini bermaksud ganjaran itu tetap diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala apabila kita meletakkan tujuan kita dengan benar, yaitu lillahi rabbil alamin. Apapun yang kita lakukan dalam kehidupan dunia ini yang kita sebutkan sebagai ibadah. Nah, nantinya semua jadi ibadah. Kau tidur ibadah, kau makan ibadah, kau beli nombor ekor saja bukan ibadah. Nah, itu. Jadi itu kita perlu ingat semua orang. Nah, orang perempuan khususnya kan perlu ingat juga, jangan beli nombor ekor ya. Hafaz? Nombor ekor kau tahu tak? Orang Sabah panggil togel. Tahu tak? Tahu? Nah, jangan beli ya. Nah, aku tahu bah orang perempuan di Sabah pemain nombor ekor. Kan? Siap sorok-sorok saja. Datang orang sih macam tiada apa. Aku lihat di Pekan Bungawan itu. Pekan Mamamu. Mangkil? Ada rananya kan? Betul bah Mangkil. Ada rananya datang tepi dinding itu kan. Aku lihat apa orang-orang ni, perempuan-perempuan ini berebut-rebut saja. Rupanya beli nombor. Yang budak-budak ada, yang orang tua-tua pun ada. Masya Allah. Aku lihat, rupanya orang bilang togel. Tanya apa? Togel, pakcik, togel. Rupanya togel itu nombor ekor. Habis makcik-makcik, sebab itu tidak heran kan. Haji-haji pun beli juga kan. Okay? Masya Allah. Okey. Jadi ini aku beli nombor ini kerana Allah SWT. Bolehkah? Tidak boleh kan? Okey. Ataupun dia tidak togel, dia tidak main togel itu, dia laga ikan. Nah, aku mau laga ikan ini kerana Allah SWT. Bolehkah? Kan? Ayam ke? Laga ayam? Ya kan? Nah, jangan bah. Okey, dengar lagi. Hanya dengan itu sahaja. Dhabit sudah ya? Itu tadi dhabit sudah ya? Hanya dengan itu sahaja. Apa? Sembahyang, bersembahyang. Ada paragraf ayat itu tadi. Ayat tadi. Hanya dengan itu sahaja. Bukan. Kita beribadah dan bersembahyang adalah semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Ayat itu. Itu faktanya. Hanya dengan itu sahaja Allah memberi kita ganjaran yang baik dengan sepenuhnya. Nah, Allah memberi ganjaran yang baik
Baik menurut Allah ya, bukan menurut akal kita. Nah, kalau akal kita itu banyak dia punya apa ya, dia punya cabangnya kan. Yang dikatakan baik menurut akal kita itu orang puji-puji gitu kan. Nah, orang sanjung-sanjung, orang bilang kita kau handsome, orang bilang kita kau pandai, orang bilang kita kau bagus, orang bilang kita kau rajin, orang bilang kita, kau hebat. Nah, itu yang kita punya apa ya. Adapun di sisi Allah Subhanahu wa taala bukan itu. Kan? Ganjaran yang baik di sisi Allah, baik menurut Allah. Allah Maha baik. Kan? Allah sesungguhnya Maha baik. Bahkan disebut dalam ayat zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladhi amilu ila akhir ayat. Disebut dalam ayat tersebut kerosakan yang berlaku di daratan, di darat maupun di laut katanya adalah disebabkan perbuatan manusia. Adalah disebabkan perbuatan tangan manusia. Nah, tangan itu kemudian ditafsirkan dengan kekuasaan manusia. Nah, manusia bila berkuasa rakus saja. Sampai-sampai berlaku kerosakan itu, kerosakan ini. Darat maupun laut. Kan? Manusia bila dia berkuasa, nah kerakusan mereka menyebabkan rosak bumi, rosak di daratan dan rosak juga di lautan. Nah, kamu orang mungkin tertanya, apa bentuk rosak di daratan, di lautan? Sama saja. Di daratan, nah judi bersepah-sepah. Yang haram lah, yang dihalalkan lah. Nah, bersepah-sepah kan, mungkin. Nah, kau ingat judi itu orang main di daratan saja kah? Ha? Di lautan pun ada orang main judi juga. Mungkin aku kasih tahu kau. Tahukah? Di Penang sini ada kapal, ada kapal khas untuk main judi saja. Nah, dia belayar tengah laut, bilang cruise to Norway. Tahukah? Nah, kalau kamu orang mau main judi, kaya, duit banyak mau main judi, nah boleh main judi tengah laut. Naik kapal, nah dia belayar 6 jam. 6 jam pergi, 6 jam balik. Dia akan berada di sana, di laut selama 12 jam. Ada di Penang kapalnya. Di Labuan pun ada, Labuan. Nah, kau ni, aku yang di sini pun tahu Labuan itu dekat dengan kau saja, Sepitang itu. Oh, kau teruk. Kan? Namanya cruise to Norway. Nah, main judi di atas kapal. Nah, macam-macam lagi. Nah, ada lagi di sebelah Sampurna sana, Tawau Sampurna sebelah sana, sebelah laut ya. Ada perdagangan haram, jual beli orang. Ada perdagangan haram, jual beli orang. Tahukah? Orang tahukah? Khususnya daripada Filipina dan Indonesia. Nah, aku yang di sini pun tahu, kamu orang di sana tidak tahu. Kamu orang bikin apa? Ha? Mabuk tuhau saja kerja kamu orang. Ha? Jadi banyak masuk daripada Filipina, daripada Tawau, daripada Indonesia, Kalimantan sana kan. Nah, banyak masuk. Berlaku jual beli orang. Nah, makil kalau kamu mau jadi toke orang mah, di situ tempat. Toke jual orang, tahu tak? Jangan. Jadi aku lihat saja anak-anakku ini. Adakah kamu orang ini terjualkah? Kemana? Jangan-jangan. Nah, jangan-jangan gitu kan. Fast pun kena beli juga, Pak. Faham ke aku cerita ni? Nah, jangan. Okey. Nah, jadi ganjaran yang baik ya, hanya dengan itu saja Allah memberi kita ganjaran yang baik di sisi Allah. Nah, Allah yang Maha tahu baik buruk, itu kan? Faham tak? Kita kalau kemalangan, kita fikir buruk saja, apa malang nasibku ini. Nah, Allah kasih kita kemalangan itu sebab kita berdosa, apa mau kasih tahu, mau kasih ampun dosa kita kah? Nah, kita belajar sudah, ujian itu ada 4. Kan? Ada 4 tujuan. Nah, salah satu tujuannya tetap di situ. Kan? Kita saja yang tidak sedar. Kan? Nah. Okey.
Dengan sepenuhnya. Nah, istilahnya dengan sepenuhnya. Apa sepenuhnya? Memenuhi keperluan kita. Nah, itu. Sepenuhnya ai memenuhi keperluan kita. Keperluan ya, bukan keinginan. Karena keinginan selamanya tidak akan terpenuhi. Fahamkah? Keperluan. Nah, Allah memenuhi keperluan kita. Jelas ya, makin. Nah, Allah kasih kau untuk kau hidup, janji Allah kau hidup sampai umur kau 30 tahun misalnya. Ya kan? Nah, Allah akan memberi keperluan untuk kau hidup tu selama 30 tahun. Cukup. Nah, ketika Allah mematikan kau pada usia 30 tahun 1 hari misalnya. Nah, Allah menutup rezekinya. Tu kan? Nah, rezeki itu namanya makanan. Kau tidak boleh makan sudah. Yang namanya minuman. Kau tidak boleh minum sudah. Nah, 3 hari kemudian, 4 hari kemudian, 5 hari kemudian, 1 minggu kemudian, karena kau tidak boleh makan, kau tidak minum, kau pun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, begitu contohnya. Faham ke bangkit? Siapa-siapa pun di atas muka dunia ini. Jadi selama mana Allah menjanjikan hidupnya, dan Allah yang maha tahu itu, bukan kita. Nah, Allah mencukupkan rezekinya. Jelaskah? Nah, itu sepenuhnya ya. Sepenuhnya apa tadi dobitnya? Baca dobitnya. Sepenuhnya keperluan. Keperluan untuk hidup. Nah, tulis begitu. Keperluan untuk hidup. Bukan keinginan ya. Keinginan macam Walid bilang kamu orang. Nah, Allah tidak kasih bawa Walid ini. Mau kapal 1.7 juta. Nah, Allah tidak kasih. Dapat bawa 1 kapal. Itu saja kapalku. Cukup. Okey. Maka Allah akan membawa kita. Nah, ini yang paling penting. Ini yang paling penting. Apabila kita mengkhitabkan tujuan kita. Tujuan hidup khususnya kan. Ibadah, kehidupan. Nah, itu satu saja. Ibadah adalah kehidupan. Kehidupan adalah ibadah. Nah, kita mengkhitabkan kehidupan kita atau ibadah kita bertujuankan Allah Subhanahu wa taala semata-mata seperti kita sebutkan di atas, maka Allah akan membawa kita hampir dengannya. Nah, itu Allah yang akan membawa kita hampir dengannya. Hampir itu apa maknanya? Nah, Allah terima diri kita. Nah, itu tahap-tahap yang paling awal. Kemudian naik kita, diangkat kita sampai sempurna hubungan dengannya. Betul kan? Nah, maka Allah akan membawa kita. Nah, membawa, istilah lain adalah mengangkat. Betul kan? Membawa mengangkat. Nah, Allah akan mengangkat kita. Semasa ke semasa Allah angkat kita pada sisinya. Maka Allah akan membawa mengangkat kita hampir terima diri kita, sempurna hubungan dengannya, gitu kan? Dengan penuh redha. Dengan penuh redha. Apa itu? Allah meredai kita. Nah, redha itu berada di mana, Bangkil? Allah meredai kita itu berada di posisi mana? Nah, pandai sudah kau, Bang. Boleh menikah, Bangkil. Kalau kau mau, kami kumpul-kumpul seorang RM2, kami kasih kau menikah dulu, Bangkil. Maukah? Tiada duit. Kami mau kumpulkan duit kasih kau, Bang. Ini kita saja ada 20-30 orang ini. Nah, kalau seorang RM2, nah, lepas maharnya sudah. Boleh, Bang. Suka kau saja. Kami kasih pinjam kambing, Bang. Kau ada apa, Bangkil? Kau ada kambing, bilang. Antar tunjuk, Pak, gambar kambing kau. Boleh kah? Pinjam saja. Itu. Okey. Maka Allah akan membawa kita hampir dengannya dengan
penuh redha. Nah, apa redha itu? Nah, kita bilang sudah kan tadi, antara tujuannya ialah redha Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah redha kepada kita. Dengan makna, nah, Allah terima diri kita. Betul kan? Dan kasih sayang, Masya Allah. Allah akan membawa kita hampir dengannya dengan penuh redha dan kasih sayang. Kasih sayang ini lazimnya kita sebut rahmat saja kan. Kasih sayang itu terjemahan. Biasa kita sebut rahmat. Nah, Allah akan membawa kita hampir dengannya dengan penuh keredaan dan kasih sayang. Itu yang kita tafsirkan kepada Allah mengangkat kita dalam tiga fasa, itu kan? Tiga fasa, tiga keadaan. Keadaan Rahman, keadaan Rahim, keadaan Latif. Nah, tiga keadaan. Nah, Allah mengangkat kita, menaikkan kita berdasarkan kepada tiga keadaan itu. Allah angkat kita dalam keadaan Rahman, Masya Allah. Kan? Allah angkat kita lagi dalam keadaan Rahim, Masya Allah. Dan Allah angkat lagi dalam keadaan Latif. Nah, istilah lain kita gunakan apa? Allah melayan hamba, melayan kita. Itu istilah yang kita bincang sudah dalam teks kita kan, dalam kitab kita. Nah, Allah melayan kita dengan Rahman, Allah melayan kita dengan Rahim, kemudian Allah melayan kita dengan Latif. Nah, itu. Masya Allah. Ini kita bercakap ya dalam andaian kita. Kita dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Allah memandang kita, melihat kita, kan, memberi perhatian kepada kita. Berbanding dengan Allah tidak memandang, tidak melihat dan tidak memberi perhatian, gitu kan? Allah ya Allah. Okey. Allah kurniakan rasul-rasul. Nah, ini teks ini merujuk kepada cerita lain ya, sepatutnya paragraf lain. Allah kurniakan rasul-rasul, nabi-nabi, aulia dan orang-orang yang dikasihinya kebaikan dan ilmu tentang dirinya. Nah, perhatikan ayat ini betul-betul ya. Allah Subhanahu wa taala dengan redha dan kasih sayang. Ayat ini sebagai ayat sambungan kepada, maka Allah akan membawa kita hampir dengannya dan penuh redha dan kasih sayang. Sambungan di sana. Allah kurniakan rasul-rasul, nabi-nabi, aulia dan orang-orang yang dikasihinya kebaikan dan ilmu tentang dirinya. Nah, sila making. Teks ini mengandungi pengetahuan yang sangat besar. Teks ini mengandungi pengetahuan yang sangat besar. Nah, tunjukkan pada Walid, siapa mau tunjukkan pada Walid? Ada pengetahuan yang sangat besar dalam teks ini. Siapa mau tunjuk? Ada ilmu yang sangat besar dalam teks ini. Nah, siapa mau tunjuk? Fas tunjuk, bang. Kau jangan kira belacan saja, Fas. Tunjuk, bang, dalam teks ini, yang teks kita bacakan tadi. Di mana Walid bilang ada maklumat yang sangat besar, ada pengetahuan yang sangat besar, ada ilmu yang sangat besar. Nah, di mana? Nah, pandai Wafal, boleh menikah sudah. Mau ke? Kau tidak mau? Kau mau siapa? Mau si itu juga? Bashir Ahmad juga? Nah, okey. Aku faham sudah. Okey. Nah, jadi belajar di sana ya. Kebaikan
Walid ulang. Allah kurniakan rasul-rasul, nabi-nabi, aulia dan orang-orang yang dikasihinya kebaikan. Nah, itu tentu kan Allah mengurniakan kepada rasul-rasulnya, sudah tentu nabi-nabi, aulia, para-para walinya dan orang-orang yang dikasihinya. Mudah-mudahan kita kan di situ. Dan siapa lagi kalau bukan kita? Kita yang mengharapkan Allah mengasihi kita, gitu kan? Nah, kebaikan Allah memberikan, Allah menganugerahkan kebaikan. Kebaikan itu apa? Sebagian ulama mengatakan kebaikan itu istilahnya barakah. Nah, jadi dhabit, kebaikan ay barakah. Di mana sifat barakah itu semakin lama semakin membaikkan kita. Nah, itu sifat barakah. Paham enggak? Semakin lama semakin membaikkan kita. Istri yang barakah. Nah, semakin lama semakin membaikkan kita. Kan? Makanan yang barakah. Semakin lama semakin membaikkan kita. Nah, setiap yang namanya barakah, setiap yang terkait dengan barakah, nah semuanya membawa kita kepada kebaikan. Tidak akan membawa kita kepada sesuatu yang memburukkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka istilahnya adalah barakah. Suami barakah, istri barakah, anak barakah. Begitu Pak. Makanan yang barakah, harta yang barakah, ibadah yang barakah, zikir yang barakah. Nah, semuanya terkait dengan barakah. Dan apapun yang terkait dengan barakah akan membawa kita semakin baik. Jelaskah? Nah, itu. Jadi, itu kita bilang kebaikan. Nah, di sana Allah kurniakan barakah itu kepada rasul-rasul, nabi-nabi, aulia dan orang-orang yang dikasihinya. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang dikasihi oleh Allah SWT dan limpahkan kepada kita barakahnya itu. Itu kan? Dan katanya, dan ilmu tentang dirinya. Jadi mau kasih tahu apa di sini? Mau kasih tahu kemuncak barakah itu Allah memberikan kita ilmu tentang diri kita sendiri. Nah, jadi dhabit di sana. Kemuncak barakahnya. Tadi kita sebut kebaikan itu ay barakah ya. Nah, dan ilmu tentang dirinya, nah itu kemuncak barakah. Jadi kemuncak barakah daripada Allah Subhanahu wa taala adalah kita diberikan ilmu tentang diri kita sendiri. Nah, itu Walid ajar sudah. Nah, Walid tunjuk lagi dalam bentuk carta. Dengan jadi mangot dengan pangot bah. Tunjuk pun tak ingat juga. Sebab tak ingat nah. Dosa banyak. Tadi Walid tanya Mizi, dia tidak jawab. Kenapa dia susah mau ingat? Suruh tinggal dosa, tidak mau. Mau buat dosa juga. Mana? Ini dasar. Ini dasar ya. Ini dasar yang kita belajar. Oke. Nah, keluar dari sini ya. Keluar dari diri kita di sini ilmu. Kemudian keluar dari ilmu ini ada dua. Satu umum. Umum atau disebut juga daruriyat. Oke. Dan keluar dari ilmu ini juga yang kedua. Ini boleh sebut sudah. 2-3 hari lepas, 4-5 hari lepas kah? Apa sebut? Khususiyat. Nah. Begitu bah, secara ringkas. Khususiyat. Nah, yang khususiyat inilah langsung terkait dengan diri kita. Okey. Yang umumiyat ini bagaimana? Yang umumiyat ini diri kita mau menanggungnya. Yang umumiyat ini terkait dengan, paham enggak? Sama saja yang ini. Ini terkait dengan
diri kita yang menanggungnya, diri kita yang membawanya. Jadi diri kita yang akan membawa agama, yang akan membawa hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Diri kita yang membawa Islam, diri kita yang membawa iman. Jelaskah? Nah, sama saja konsep. Jadi ilmu ini yang kita sebutkan dengan ilmu tentang diri kita sendiri, nah, khususiyat, sifatnya, keadaannya. Dan ini tidak mungkin tidak ada pada semua orang, melainkan orang yang memahami, orang yang mencari dan memahaminya. Jelaskah? Nah, jika tidak mencari dan tidak memahaminya, nescaya kau tidak akan ada ilmu tentang diri. Sampai akal sendiri pun kau tidak tahu apa. Kan? Hati sendiri pun tidak tahu apa. Tahu hati-hati yang terkait dengan cintan-cintun saja dia tahu. Kan? Maka dia pun bermadah di bawah pohon pokok ataupun bermadah-madah di kandang kambing sana. Menguatkan suaranya supaya orang-orang di dalam dom itu dengar. Itu saja. Kan? Nah, fahamkah? Nah, ilmu tentang diri, nah itu penting ya. Nah, selalu kamu orang mungkin bertanya, di mana Walid keluarkan istilah ilmu tentang diri? Ilmu tasawuf adalah ilmu tentang diri. Daripada mana Walid kutip istilah ini? Nah, sekarang kamu orang jumpa sudah. Bahwa istilah ini bukan datang dari Walid ya, datang daripada ahlinya, para ahlinya. Begitu kan? Nah, dalam konteks ahli sunnah wal jamaah mengiktiraf ahli-ahli besar dalam ilmu, disiplin ilmu tasawuf, antaranya adalah Abdul Haris Muhasibi rahimahullah ta'ala. Kemudian generasi tabi'in, Zunnun Misri, Sari Saqati, Ibrahim Adham, dan banyak lagi. Dan Abdul Karim Jili. Kemudian sampai kepada Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Naik sampai kepada Abdul Qadir Jailani. Abdul Qadir Jailani dulu. Kemudian Imam Ghazali. Kemudian naik lagi sampailah kepada mutaakhirnya. Yang mutaakhir. Yang disepakati bahawa mereka adalah pelopor, pemuka kepada disiplin ilmu tasawuf. Yang terakhir adalah Suhrawardi, Al-Imam As-Suhrawardi rahimahullah ta'ala. Dalam kitabnya, apa nama kitabnya? Awariful Ma'arif. Nah, nanti kalau ada kesempatan belajar dalam kajian kitab. Pada sesi kajian kitab kita belajar Awariful Ma'arif Al-Imam Suhrawardi rahimahullah ta'ala. Okey. Jadi kebetulan kita pun sedang belajar ilmu tentang diri kan? Fahamkah? Nah, tidak semua orang tahu tidak semua orang ada ilmu tentang diri Akil. Nah, kau salah seorang yang terpilih dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu khusus. Ilmu khususiyah. Nah, orang belajar iman Islam saja. Kebanyakan, gitu kan? Nah, belajar dia tentang iman mungkin. Belajar dia tentang Islam mungkin. Kalau tentang iman pun menghafal sifat 20 saja. Wujud artinya ada, lawannya tiada, mustahil Allah Ta'ala tiada, dalilnya baru alam ini. Apa itu? Aku pun tidak tahu, dia bilang. Hafal saja. Kan? Okey. Maka si hamba itu katanya, maka si hamba itu pun bertambah maju dari sehari ke sehari. Maka si hamba itu pun bertambah maju. Si hamba itu yang mana? Maka si hamba itu, isim isyarah, faktanya apa? Faktanya yang diberikan ilmu tentang dirinya. Nah, siapa yang diberikan ilmu tentang diri? Nah, mudah-mudahan kita aku tahu kamu Mizi mau jawab apa. Aku pangkah terus saja, buat semak saja. Kan? Nah, maka si hamba itu orang yang diberikan ilmu tentang dirinya pun bertambah maju, berkembang. Bertambah maju, berkembang. Nah, kita belajar sudah tentang berkembang, perkembangan. Datang daripada istilah takwim.
dalam surah Asy-Syams, laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Takwin itu antara lain adalah perkembangan, berkembang. Nah itu. Nah, maka si hamba itu yang diberikan ilmu tentang dirinya pun bertambah maju, berkembang dari sehari ke sehari. Nah, berkembang bagi kita. Nah, Walid harapkan begitu. Kita berkembang dari sehari ke sehari. Apa yang berkembang? Bukan punggung, Mbak. Bukan badan kita yang berkembang. Yang berkembang itu apa? Ruhaniyah kita. Nah, begitu. Yang berkembang itu adalah rohaniyah kita. Nah, alhamdulillah, 2 tahun sudah. Jadi Walid mau lihat perkembangan 2 tahun apa. Perhati, tengok. Tidak ada apa yang berkembang, Bang. Masih hantu juga, Pak. Yang hantu masih hantu juga. Yang degil masih degil juga. Yang tidak mau taat masih tidak mau taat juga. Walaupun kita mengaturkan kebaikan-kebaikan yang akan didapati. Hasil implikasi daripada taat. Nah, tetap tidak taat. Tetap mau menipu-nipu juga. Tetap mau berbohong-bohong juga. Nah, karena itu Allah Subhanahu Wa Taala tidak kasih kamu orang ilmu. Sebab Walid pernah ada murid, Pak. Ramai murid Walid. Sebelum Walid buka pondok, buka pengajian. Nah, ada murid-murid yang datang menadah dengan Walid. Nah, Masya Allah, Subhanallah. Perkembangan mereka sangat bagus. Nah, jadi membandingkan, melihat sisi yang ini. Nah, Walid tahu siapa yang perkembangannya bagus, siapa yang perkembangannya tidak bagus. Nah, itu kan. Jadi, apa faktornya? Belajar sama saja. Sedangkan yang ini perkembangannya bagus, yang ini perkembangannya tidak bagus. Kenapa? Lalu Walid pikir-pikirkan itu. Nah, Walid dapati, jawabannya Walid dapati, itu saja. Yang masih berbohong-bohong dengan guru, ya kan? Masih berbelit-belit. Nah, ini semua punca kepada tidak dapat keilmuan yang mau diberikan oleh guru. Nah, itu. Jadi pikir. Nah, terus. Kemudian itu dia pun dimasukkan ke alam akhirat dan kemudian apabila dia maju berarti berkembang dia. Nah, berkembang itu apa? Maqamat. Berkembang itu bagaimana? Nah, rujuk saja maqamat. Karena kita belajar sudah jadwal maqamat, nah itu gambaran perkembangan. Okey? Jadi kemudian itu dia pun dimasukkan apabila dia berkembang sampai satu tahap, satu keadaan dia pun dimasukkan ke alam akhirat. Nah, Allah akan memasukkan dia yang berkembang itu ke alam akhirat. Bagaimana Allah memasukkan dia ke alam akhirat? Nah, dengan ilmu. Allah memasukkan dia ke alam akhirat dengan ilmu. Dengan ilmu, perhatikan ya, dengan ilmu sedar diri, campur ya, ilmu sedar diri dan Allah menerima dirinya. Nah, 3 itu. Nah, masuk dia ke alam akhirat. Dalam arti kata yang lain, Allah Subhanahu Wa Taala memasukkan melalui akalnya, melalui hatinya apa yang terkait dengan akhirat itu. Nah, itu maksudnya. Fahamkah? Allah memasukkan ke dalam akalmu bangkil, masukkan ke dalam hatimu apa yang terkait dengan akhirat. Kau jangan soal ilmu hakikat, kau faham ini dulu. Kau tiba-tiba muncul hakikat, ilmu hakikat. Kenapa kau tiba-tiba kau mabuk apa? Kita bukan bincang tentang ilmu hakikat. Faham tak? Nah, kita bercakap tentang ini dulu. Ilmu hakikat itu luar daripada perbahasan kita sekarang. Nah, itu. Kita jangan cuba-cuba campur aduk. Nanti kau jadi pening, tiba-tiba kau sasau begitu saja. Jalan seluar pun tidak pakai. Wang wing kau punya bebet tu. Lagi susah, Pak.
Jadi dimasukkan ke alam akhirat. Nah, maksudnya seperti Al-Quran berbicara dengan kita, kan? Al-Quran bercakap dengan kita tentang akhirat, padahal kita tidak pernah sampai akhirat, betulkah? Al-Quran bercakap dengan kita tentang akhirat, betulkah? Nah, kita pernah sampai akhiratkah? Tidak pernah, kan? Nah, percayalah, kita berada di satu tahap maqamat. Nah, Allah akan menyampaikan kepada akal kita atau membawa akal kita memahami tentang akhirat itu. Fahamkah? Nah, itu. Kemudian katanya, dan dapat mengalami, bahkan jauh lebih daripada itu. Bukan setakat akalnya dibawa untuk memahami akhirat, kan? Dibawa akal itu untuk melihat akhirat, dibawa hati itu untuk merasakan akhirat, dan bukan setakat itu. Bahkan dapat mengalami apa yang tidak pernah dipandang mata. Bahkan dapat mengalami apa yang tidak pernah dipandang mata. Itu yang Walid maksudkan tadi. Allah membawa akal kita melihat kepada akhirat. Allah membawa hati kita melihat kepada akhirat. Bukankah kita belajar sudah bahwa akal dan hati itu boleh melihat? Melihat dengan akal, melihat dengan hati, kita istilahkan begitu. Nah, istilah Arabnya musyahadah dan mukasyafah. Nah, siapa yang boleh membawa akal dan hati kita itu? Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelaskah? Nah, Allah akan membawa akal dan hati kita ke alam akhirat, di mana dapat mengalami apa yang tidak pernah dipandang mata, apa yang tidak pernah didengar telinga, dan apa yang tidak pernah terlintas dalam fikiran. Nah, sampai begitu. Yang semua itu melebihi. Yang semua itu, nah, apabila Allah membawa kita dengan sifat-sifat yang kita sebutkan, nah, semua itu melebihi dan melampaui, semua pengetahuan. Nah, maksudnya apa? Maksudnya tidak akan ada di dalam ilmu pengetahuan mencatatkannya. Tidak ada dalam catatan ilmu pengetahuan. Nah, itu maksudnya. Nah, Allah membawa akal kita sehingga kita dapat melihat dengan akal. Allah membawa hati kita sehingga kita dapat melihat dengan hati. Dan apa yang kita lihat itu adalah sesuatu yang tidak pernah dipandang mata, sesuatu yang tidak pernah didengar telinga, dan sesuatu yang tidak pernah terlintas dalam fikiran. Dan semua itu melebihi dan melampaui semua pengetahuan. Nah, melampaui semua pengetahuan artinya tidak pernah ada tercatat dalam pengetahuan. Nah, nanti kamu orang akan bertanya, ya, walaupun kamu orang tidak bertanya. Nah, Walid bilang kamu orang akan bertanya sekejap lagi. Okey. Semua itu melebihi dan melampaui semua pengetahuan dan tidak dapat diberi penerangan. Nah, kenapa melampaui semua pengetahuan? Atau tidak tercatat di dalam kitab-kitab ilmu pengetahuan? Jadi antara lain tidak dapat diberi penerangan. Maksudnya orang yang mengalaminya tidak dapat menceritakan. Orang yang mengalaminya tidak dapat berkata-kata. Kenapa? Karena dia termasuk sir. Nah, kita kait sudah sekarang. Dia termasuklah sir, termasuk rahsia antara dirimu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jelas makin. Dia termasuk sir, termasuk rahsia, atau menjadi rahsia di antara diri kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sedangkan rahsia itu kita belajar di mana? Yang namanya rahsia itu kita belajar di mana? Nah, kita belajar dalam hal kerohanian. Kita belajar tentang roh, akal, hati, sir alami, sir nafsi. Nah, ini berarti yang Allah akan tunjukkan kepada kita nantinya adalah pada sir alami dan pada sir nafsi. Fahamkah? Nah, itu. Jadi apa yang kita boleh ceritakan daripada sir alami, daripada sir nafsi, melainkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahamkah? Nah, itu. Nah, kemudian kata musannif syarahan yang ke-55, wallahu a'lamu bis-shawabihi au kama qala.
Okey. Berhenti. Nah, ada soalan kah? Tiada. Ada soalan kan, Mimi? Kenapa kau tiada soalan? Ha? Nah. Ada soalan, Kalina? Tiada juga. Kenapa kau tiada soalan? Jawapan ada dua saja. Sebab saya faham. Jawapan yang kedua A, sebab saya faham. Jawapan yang kedua, saya tidak faham langsung. Ya kan? Nah, orang yang faham mungkin dia ada soalan. Nah, yang tidak faham langsung pun dia tiada soalan. Jadi kenapa tidak ada soalan? Nah, jawapannya itu saja. Ha? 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 Definisi? Nah, kau belajar sudah, apa? Aku ajar semua orang sudah. Cari, apa? Mau tanya-tanya lagi, lepas tanya-tanya lagi. Mati, apa aku? Ha, apa panggil? Kau jangan ambil masa yang panjang sangat, bangkil. Ha. Ha. Bagaimana kita mau mengelakkan diri kita dari merasa hebat dalam melakukan kebaikan? Nah, sedar diri saja. Kau sedar diri kau adalah hamba, adalah lemah. Begitu kan? Nah, kau boleh buat baik pun dengan rahmat Allah. Jika Allah tidak memberi rahmat kepada kau, nah kau pun jadi hantu sama saja. Nah, rasakan begitu, bangkit. Nah, itu cara mudah. Aku cerita itu cara mudah. Begitu kan? Nah, kau selalu merasa kaulah yang terbaik. Kau merasa kau yang terbagus. Nah, ini berarti kau terlupa yang sebenarnya yang membagus kau itu ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Yang membaikkan kau itu ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nah, begitu. Jadi kalau kau selalu sandar, aku ini lemah, tidak ada daya upaya. Jika tidak dengan pertolongan Allah, nah aku pun jadi hantu serupa saja. Misalnya. Nah, itu metodenya, itu caranya. Dan metode itu termasuk di dalam sedar diri. Faham tak? Nah, jadi kita banyak menyedarkan diri kita melalui hal-hal sebegitu. Ha? Dia tidak ada ubat. Kalau ada ubat, makil kau makan ubat ni, kau akan jadi begini. Aku kasih tahu ubat itu. Nah, bukan ada ubatnya begitu. Ubatnya adalah kau berubat dengan sedar diri itu. Ha? Pada dasarnya, sedar diri itu adalah ubat terbaik dalam hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas kan? Nah, okey. Lain tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futul arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Ekal buka kelab wrestling tangan pula. Ekal, Adam,